le umai o le tātou sanga I atu I le langi se ki mai sulu o le tātou whamoe le nei fo I fiafi. Ia le talitonunga ua malama I urungalu e pei o lea upu. Ia ua talolo fo I nia o lea whaatafa ni toe o le savili. Ua toa fo I tuli vai o vai tu loto ni taitafe. O le nei aso I ona lunga ma ona lalo. A lea ua tātou tali mau I whaamanuianga. Ma whaitau manuia o le atua ua na foa I au tau aama o mātou lima Samoa I le nei la mafo I fiafi. Dela lea, ia. I tauloto inga whemai o tauloto inga o puapua ngā o le tupu o fonti. Ai sa mawhai pēa o na manawa atu la na whamanuianga e tusa. O lona tofi tupu. Na toa tuai le matu pala I se tasi o atari I mo whapea atu. O lau I ngoa ipu le na e whai mo oe. Lau I ngoa ipu le na o le whitai ai mauso. Wai te lua tā alo o lua lamba o le uso. Whamalie tu mua o upu I alto I. Anatu le nei a fiafi ua tātou whitai ai mauso. E pei o le ngoa ipu. Na tō ili tō ina o tau ili ili. Ia, ai sea, ia awa foi ua mantango fie fuafuanga le tua I lo tō fua malo mantu wola. Mātou te wha, talo whatu I feo I o le tala lele. Ia, o songa I whawhenga I ngati tofi o le tala lele mau tō whale tua, wau tō whawhalele malu, wau tō whaele lea I paia inga mafio anga I fia, o no le vala au pa ia le tua malana ngā luenga. Ia, mātou te whatal whatu a wai. Mātou te teletonu wa vea lama o tau e whai masotanga o le tangata ma le tua I le aso ma le aso. O lau tau te talo ma lau tau ngā luenga tausi. Ia, whatal whatu ma le whaalo alu tele. Ia, o na o lili wane lea I le I o Samoa I tama maulatu, ainga maulatu tama. Ainga o ainga o nofo, ainga o papa, ainga te whaiwha, Samoa. O le papa lenga o le papa o uma o na mamanuina, o pa ia ma o mamalu. O tofinga tupu mai le atua, e tu mau pea e o le whamavau. Ia, tainane le Toto au ia le nofo atula le usonga ia tu mua mapule. E whapea foi Faliuga tofia. Tu mua mapule I tu au malantawa I ngai li tai ma le vao fonti. Te nane sua ma le vai whanua fo mai tu langsao le msale au mua ma le lau niu msai lua. Fio lau na mtasi tama al manu tele, ma to o le Faliuga, o lau fatua inga tausi, o tofinga na mai le atua Samoa. I le afua mai manua se ia pa ia le simsi o sala fai mātou whatal whatu ma le whaaloalo. Ia, sanga mai le tātou poloklame o le Vaofilifili, tasi lua, ai tātou whasoa whatamari e maua fo I sulu o tele. Ia, o la mātou whatal whatu le ma le whaaloalo I nei la fo I fiapi. Ia, talofa ia ki o le koinga makua le kako poloklame, Levaopolo Faasamoa pe foi ko inukua ia Lofipo fionga ia taito alo so ifo o lang in mai e po falma ko Tuipe'a akalo ko ile ora inga ia vao o fion Faliuga ia a pe voi le fion ale ko kaula e ko foi warga ko por kala me fias e fa pe foi le fa fonga tapo mai le tato tu le fiasi le wa pa fon foi tu se mal fa feigo inga mal tato tarsa to mole to fan tuia Tuipe'a ya ta ko kala me foi ngai aso po le ale
Taka ko faso fo na fu vai aso ko ngai. Ma vai nga fo sal balas. Ya. Vai aso ya. Ah. Alo salutongi poe. O le ngata ua tu le pulela o le fo tu mo to mo le fu e wa Samoa le le fiaf. Molia tu le nganga fa tai. Fatalo fat foi ya Samoa mana fa fonganga me se foi o lau sunga teito ya lau fitalinga Tuipe'a le sa pai mo tatu sui e wale va te puia male tu le ne fiafi e me se foi wa fitalai e wa Samoa ya langa fengta o salu tongi po e lima tua ya toe Faliuga fa ma lo fitalai ya ma lo foi Lofipo fatalo fat foi Malengang falolo le fiaf. Alo? Ya. O koi fa malo. Ya pena mai ngai vai aso, ya ke ugo ko iga. A mai kau kopi ko mo. Ya fa pe ho ya kilani. Ya, o kilani ya. Au de leia, masani ya o kilani le au de lei. Ona foi o le atua ai o le atua au le lei. Le ala vala le meu au mai le atua i le aso ma le aso ia na o mea matungo fie lava. Le nganga whaloalo se vatu whafonga le atunu. Alo? Au mata i le. I le fale lau singa fo i o le. Tupto mata i o peltani te. Poi nai tengi sa mata matai fo i mai ta watu i ngā soloa e o. Tai maloma. Ia, o ta mita fo i te vai atu o la o sa whanga sa moa sa iaile le au mamalu o le tatou malo. Ia o hia lama fo i o se mitanga le ia te itaua. Ta vai atu lama e kasiale ula fala na filo ai lava ile ia sole o le tupu tamatai ia o le fasoa le fionga i le au mamalu o le malo fafitai muta fia muta mitatu a o le tio ali alta ua ali o perkangi o kele le ngeia te vai pe o aso i e fa kingo ai le vale alofa o tangata i lo nanto o le nofo inga e fai tau fo i ai e se fo i le fai ma fo o tangata e tu i ai ai o le o aia o le nofo inga lea na te au maia le winga o le tupu Ea wa o la te whalongo i le tala li polofesa o le winga o le upu tupu o lo no winga o le na te whaanofo mai o i o le nuku o le natula le o le tofinga o le tupu o le na te whaanofo mai o i o le nuku ia e fe au si awhai ngā malo a Peltania ma le larulangi ia mea ai pe I o le malo tele lea ona o le vaenga fo leo le Commonwealth le ai pe I e taiulu i ai le tupu tamatai le tupu o Peltania ia le fo lau tato mori mawina le ne yaso ia e iai na I winga fo ia o na po I nā taimi te whanau mai o iai nai mea whapena pe I sa le sa fai vai manua ai ia ua teu lava ma te vai atu ile a fo ile nganga o tangata ile meo le whanoa noa o le atu nuu ina ua tu malo le tuputamata ai a ona o le tangata malona sao I lona taimi ma mea na te whaia I o mea ia I longa ai le tūle mai o le tuputamatai o le file mu ele ai se fesopoa I o pule ma losi anga I tonu o Peletania tele
pe i fapenale e loa le va maio io no fo maio io taoto io no taotonga le no fo io tangata e pe io le te le ti lo atu le vao malupo onai me mata mo fie on tamata mata iai to no fo amata mafau fau le tupu o fa pele sa o le leile le famtalanga na profesa o le winga o le upu tupu o le nate whanofo mai o io le nu. Ia langa o whaiva ngai lo fio anga Faliuga. Ia aua o tātou foi e ei o tātou tupu. Ia, tāula. E pei o le tūlanga la lea tātou tilo iai. Po lea se tūlanga foi lea i le atu nuu, ina ua whai mai le tātou tupu. E le to iai se tātou tupu. O le aaru maia i le palapala. Pe mata o lea i le sila foi lea le atu nuu. Lea se swinga tele mai lea mea. Awa o na aso e taulo le tupu e o whaanolongo mea uma. Ali. Tātou iai foi le tala Faasamoa Samoa. A whai tu mai ni malo sianga se lua pe o fōringa o tupu e lua o ni mali e toa. Ai vā tau. E tau po ai le tupu e. Mali. Ai le tupu na te pūlea se mea. Rona winga na whapeo mai le teimili nei a Samoa. Po le ase tūlanga o iai. Ai ese ale mea na whai le tala le lei. I le atunu i le tūlanga lea o le tūlanga o le nofo a tupu o le atunu. E wha solo mainga o le o au ngā tupu o Samoa. E sere mea na whai le tala le lei. Mali. E sere mana i o le mele na whitala i ai. No ta mori mawina fo e ta ita ia no mata i foi ma. O ta maai ai le malae ma sani o na vale noa. Mali. E a ola i aso whapea. So le to i titi le eise vai pa noa e le eise tangata e. O tangata roa le mea. Sa ola. Lei ti ofa mai le atunu foi o tangata a tole vao o Ia, tala. Asi'ava e ngata uari e mai fa fonga mai le tunu e. Mo le afo le nga fa fitai. Oi ko sa fo kula fai, kai foi to no ai ka ko wa le malo. Langona foi le mika foi ya kuilangi. Kai mi to no ko ai. Ko wa le malo oi ya wa mo ya o le ku e kele se mama no fo nga ia Levaopolo ma ai fo matai yo la ko foi o kof tango no fo le mita mali pa nga e tia e tango fo yo le malo ya la lo ia matai o le tunu nga fo ye tunu manaya Te voa ngā whikalai Tuipe'a, ia. Wha solo fo ia leo na malo e kasi ale ula whala mumu tiro iai. Mana ia. Ia, mai se. Ea o ia ona tātou o saol kako polkalame e vao ma Tuipe'a. Whakunanga inga fo ia nei e fiafi. Na ia. Ia wa leo mai aku ia le ma vaenga sal balas. Ya le lau ka ko mai stasi fo yo ma vaenga le tui an funti ya wa ya nei ai Tuipe'a ma le si mele na ftalai nei ai Tuipe'a ya kasi nga vaenga ka ua pe on fkala e Tuipe'a kai me fa fewa ya ka ua e fo ya ta ye mauso malo fkala ya leo o kar fe ngai komu marka ko por kana mirne fiafi ya ele leo o fai ka o per ma vai ngale Anei. Nei mea o le matu le tulu o la solo vi ngalo o nei mea Lofipo se vatu le fafonga Samoa o fa ngongo tangiao ile atunu Ali. ye nei ma vaenga ai o le tau o le taulongolongo o le porkalame o le au mai tonu o le mea tō tino ale Vaofilifili o le mai tonu o le tusi ale Vaofilifili le tūlanga le te whitalai e Lofipo
O ta ua o le tulanga lea mo tatu whanau se matu Samoa o whafonga. O se ivantu o tatu whanau ma tūpulanga o lalovaoa. O nei mea o whawhangongo tangi au le au matutua, a le ta ua i o le toi whangwhangu, ma toi tala noa ina. Ia wā tatu whanau, ia manai a Lofipo tarai. Ia, o le whaftai. O le mawaenga lea, o le mawaenga tu ia na whonti ia muang tia. Ia ma a puti a tolo ula. Pa whonga Samoa lea o lea o tau whai tau atu. O le teine lea o sina muri vanu i ana, o le a whawhine lea o whenunuti. I lana usunga mua na usu i aile li o to o le pai a li o sata kuala i teine lea. Ia o na whae ele o le ngawha o tama e to lua, o sua whai ngā ma lau mata Pelei. Ia ma teine to lua, o le teine lea o 14. Ia ma le teine o mele ngā nanu. O 14 na usu i aile tupu, whai whao fonti on whae fo i lea o le ngawha o le li o muang tia. A o le teine o mele ngā nanu, na usu i aile li o tauiri ili. O na whae e leo le ngawha o le ri a puti a tolo uga. Ina ua malo arenga se ngase o le tupta whai whao fonti i lona maota i lufi, o muli no o lalo ngā fuam spolata emo. Ia, sa malanga atu le tama o a puti a tolo uga. Ia, malon tina o mele ngane no. E asi le whaatafa ngase. Ia, o fonti li tupu. Ia, sa iai foi 14 o le masiofo le tupu, whaatasi ai marantama o muang tia. O le atali o fonti. O aso ana mua ao ina malamalo a se whaatafa ngase o se tupu. E le mawhai o na toe whangota ina le sami. Pe toe ngalua ina le vao. Wa sa mea uma. E o fo i le pisa o tangata. Wa ane fafo i maota i a muang tia ma puti a tolo uga. Ma ta a aloai ma pisa o e pei ona masani eita maiti. Sa lele i le whaafonga tu mua ma ainga i le pisa o ta maiti. Ona o te mia ai lea e tu mua. Ona whapea leo upo tu mua. Sole, aua e te lua pisa o. E te rua i loa o lea e li poi le whaatafa ngase o le tu. Ma ai, e le ai ma se isi o pisa o lea e tāpua i umatu mua ma ainga. E maua i fola e whaafonga le tupu le sai lea tu mua o na fisili lea. Oi e nā ta maiti e pisa. O na tari leo tu mua. Ia, o lea li ilaga lea o muang tia. Ma a puti a tolo ula. O whanau o 14, ma mele ngane nu. Ia, o na malele loa le tupo o fonti e whapea, tu mua, maari lieia o tau finangalo. Au le tau fia te maiti. O le nā ua whaato a wheiloa i le uso. Tā a alo lava tama, a o se uso. Na io e tu mua i marilenga le tupo, o na mawai leo fonti i a muang tia, ma a puti a tolo ula e whapea. Muang tia, o le a e anu malou muang tia, malou fuatino, malou whamuina, malou mele ngale nu e te nofo ai i mulifusi. E te tua i a sātuala e tausi oe e leu moenga. A puti a tolo ula, o le a e alu fo i oe malou muang tia, malou fuatino, malou mele ngale no, malou whamuina, malau i ngoa ipu o le whetai ai mauso, le whaamanatu ai, le aso le nei whato a whetai ai o lua le uso. O sau le tama o a puti a tolo ula, ma ana mea ia, mai le tupu, o na afe lea i lon tama o tau ili, ma whaamatala i ai mea uma ia na sau mai ia mai le tupu, o na tari leo tau ili. Pau lawa le mea o te manao ai, au mai lau ingoa ipu maa, o te manao, i ai awa o lau ingoa ipu mai le tupu, ai avatu lau ingoa ipu o le Vaofilifili,
O le ala lea o le tau mafa o tau ili. I le ingoa ipu o le fitai ai mauso. Awa o le ingoa ipu na o mai le tupu o fonti. Ia, o le whai unga na o le tātou tala, ma o le tala le pe o le fitalai vau. Ia o lo le tātou tusi o le Vaofilifili le itu lau e se lau tonu sifuru mantas. Ia, manuia lo Faasamoa ma lau tāpo inga le ne fiafu. O le tāua o le mea lena fitala i Lofipo i lau whalongolongo se i vātu peino whai atu e tāua mo tūpulanga. Ia. O le la tātia i loo manatu e Faasamoa mai fo ia po nai ai fitala inga atu i pēa misi fo lau fitala inga Lofipo Samoa o whaafonga mai e Faasamoa mai le tala wai whaisi umi. A o au ia o te Faasamoa i le mea o te fia Faasamoa i le tūlanga lea i le upu lea o le ingoa ipu. Ona e tele lava ina inga ma whao ngā ina e whai launga. Whai launga i alantou launga ma la i a meise fōio o sau noanga. Le upu lea whitai ai mauso pe o la tawili ili. Ia pe whapea fōi whitai ai mauso pe o le ingoa ipu o tawili ili. Ai o le tā ua o le tala lea na e whitai ilo po o whaafafonga i a tātou whanau ma tūpulanga o lalo vaua o le mafuaanga na maua ai le ingoa ipu. I le ingoa ipu pe o na sauilunga e o le auso teine e toa lua o le teine o 14 na nofo ai le tupu le ia le na tamo muangu tia ia ma le teine o lona uso le uso 14 o mele ngā le nu ia na whanau le tama leo a puti tolo ula. Ia le nala o le auso la le tusa e uso ia tina. O le awali ia tolua. Pera ua mai le taimi u whatafa le tupu a ngase o malo o lau poto le itu malo whatali foi se toe upu a le tupu. Ai waku lau ningi ia ka alo I fafo ma pisa o lau whaalonga le tala. E mai na taua I misa. E taua I misa I fafo ma pisa I fafo foi le to ro ia me tamaiti au ka alo penga misa le la wa la ona isa ia tumua ia maua mai le falongo ale tupu o la fantafa pa pero le tupu ai na ia taua tu lola ule fa mai ia au le faia kamo nga kwa failoi pe ole failoi ngala tamaiti ia to lua automaiti le wali ia taimi le ia le na fua ina I upu tā ua wa whao ngā ina e le antunu. Ena pe o toi upu ia le mawai ngā le tupu. Tu aia le tele, ai whai mai upu muli. E te alu ma avele, le lowi ngoa ipu lea, o le whitaia I mauso. E wha manantu ai le lua whitawinga ma lo uso. Po e whailo inga ma. Ia lewa, wa iaia le nei vai tau, e whailo ai loni pa ia, mari mamalu. No wha pelo ia leo tātou whitai I mauso pe o la tawili. Ia pe o le mena o te Faasamoa ia o le mele na whitarai ai Lofipo ai te le tātou talana e whitarai ai e Faasamoa mai ai foi na lua whautanga se foi Samoa whaafonga. Para vos fina ngalo Tuipe'a ia. Koe a whaikula hota ko pokalame kalare ka ko renga Tuipe'a. Ele ai Manda ia pe o ngai whekalai upu whawhenua I o tātou le fiafi. E pe o ngā māua mai lau kalainga I ngā ua e kā ua le tai e mauso mānei. Pa o ngā ina ma pa whonga mai fo ia. Ma manu le tunu e me se fo I lanto o mtai talavou. Langa na vau e pa o ngā ina u. Pe o le winga le nasa o talanoa I ai. E ngata I le anganga le o le feilo, o tato feilo inga ua, pe o le ngoa ipu o le tau I li. O le winga foi lele o le fatalitali o tumua. Tali Samoa o malo wa o taimi
le ala foi le lo fai atu i le tau loto ingo pua ngau le tupu o ina na manava mai ai lam taimio o luti ona tinga o taimi le na manava mai ai le mavai pe wo mantua le taimi foi le ana luluti pua ngau le tantu o li ai manava mai ai ia upu ua fai ma upu tuli manu o le whaoletanga, o le larulanga, o le whamangalo atu, wala tau le iloa le mea wala tu. Ia, o upu ia le tupu. Le alama ua o lo o na ia i pea tantou o tupu. O tātou winga tupu le teimi na papatiso ai tātou o lo tu leia i pēa ma whamanatu mai pēa i a tātou. Le tāua o le ola wheiloa, ia wheiloa i mauso ia so uma. Ma ia whaamangaloa ia so uma. O le olanga, o le winga uso lea o le soifuanga. Pēa tātou maua upu na o mai le taimi na lo luti poponga ia wa le ngata i mea na ave ia fonti i lona tali i wangutia a le utato mori mawina o le taimi o wangutia na tele isi mea te tele na fua mai le mabaenga le alon tama ia te ia mawai ia pe afa pe mo yo isi mau ia le tunu o le taimi o wangutia na mawai si falangi na tele ia o tama ainga o alo alii o le ainga sa tupua o le ingoa o wha ingoa i nei le ainga ma whabena ona o mana vanga a le tangata na wha manuia iai ma manawa iai lona pei foi la o le winga foi le peno tilo iai i le mea lea le tamaloa lea na whaia le upu muri a ai le i wha ngoto i fo i lalo i ile ele ia le tupu tamaitai i lona o upu muli o le mavaenga tausi le malo tele o Peritania i le solo a inga o tupu na whaamanu iai ua ngoto ane nei el sepeta le lua a ua whaea ea i lunga ia le li o ia li le Faasamoa le ngol kako kamalea ua kupule ia le nga pe i foi lele o mana vanga ta ua ia e pe i o meia e se le mama i lo langona ona e pe foi lana o mai e le vao i le amatanga o le alsa onga o le ua o tupu o Samoa na fai mai le toi tupu na aluma o le waluia i le ele ave le whaia e si lunga le fata o le tupu o le langi ma le laruna o le nā lava i aina mea. Le lava ua tātou ewa i le lau whau malo. E whaalangi o tātou tupu, o le winga o le nā mea, ia i loa o tātou winga tupu, le mutaanga o tātou, e le whaatusa ina i le tupu o le langi ma le lalunami. O no winga, le lava ua lafa. E te whaamaunia le nā mea, le nā mea, le tausi māwaenga o tātou tangata. Le lava ua o mai le aso. Ua ave whaamuamua i whawhiangainga o le tala le rei. O la tau ia ua whai ma suiva aia o le atua le lalunangi ma le ngaluenga paia. Melea, i lo ua talitonunga o le ala manuia le au tātou. Ia, e mo i lava iei taimi e whela ua iai langona ma whe ese inga. Ia, o le natura na awa ale tupu na mea, ele o tātou tangata la, tātou angelu loa su ele me kauka kowo ia i sele mene ka alanga o le tātou te le lalulani. Ia, whata vale pea mai e whanau ai langona mai loa, le winga o ina le tangata, wa ale ma le tupu langona ese. E le ilo fo i tangata po ai, a po la fo i lona tau, a o le tangata e sili ona valea le laulangi nei, o le tangata na te leiloa le atua. O le tangata na te leiloa le atua, o le tangata pitosili no valea na le laulangi nei.
o se tupu na te leilo le atua, o le tupu walea le nā le kawa vai akula wali ia kau whai mai ala ko me o ngea ka whai a vai a kuai mei a le au, a sainga malusia ia kau whai mai ma mea ia whapea, ka kuka ano ia, ale le atua I pei o na fale ia moangu le mawaenga alon te maa fon ti ia te. E na fale na tula I mai moangu tia ia telefo isi mea lele e fo I mea na le fia ia I tu mua peitai sa tonu lama to sang ton lona tan e pe o la u le fa soa fa la u tele I la u ai I le tala I le mana vanga le o le fama to ina fonti na mana vai temi ona poponga malon lontinga ia ai ulai lana whanau. Ia, ka ika lea whaaso atu mal whaaloalo, Lofipo. Alo? O te fia tautala I le tūlanga lea o le tūmanga lea tunu o I taimi whapea. Ali. I taimi fo ia ua to ia le whala ia po ua lanta ina I le toe taimi o se tupu. O anga ia I tūmalo. Ele lantou te poto I le tupu sei fatalitali po le ase mana vanga le tupu. Le mele mo atantu whanau ale tala no ai. O tu ia maanga le antunu o Samoa. A olo ina malo olo na winga o le malo o le whaatafa o tinga ina le tupu wangata ina oti. O na poto lo leo le tu malo. E o la tu te fatalitali. E aso uma lava e fatalitali le ngase o le tupu. O le ale taimi au mai ai le mea leo le mawaenga. O ina tatou te loa I le mamana ma le mamala o upu o le antunu. Sila fo iau tou, I nei mawaenga. Wa lewa na tea. A o lai lava e so I fua ma ola I le antunu o e o mai le taimi le nei. I tō finga ia lea na manava I le tupu I lona toi taimi. O le ala lea leina poto tu mua. O wai o e whalolongo uma. PSA se saunoanga muli le tupu. Ia na upu tau mawae. Ia, vai lai upu tau mawae ia. Vai le tā ua upu nei. O lai so I fua lava maola ai. Ia e na tutofi ia mea. Ia leo no fai atu. Ua pei o teimi uma lava. Fetalai, saunoa. O tātou fitai ai mauso e peo le ingoa I po tau ili. I le mea lava le tala le na tātou o langi so I fua ia e whamanatu pea. Le tā ua nei mea o mana vanga muli. A se tupu I lona I tūmalo. O tō finga foi nā o le atunu. Ia, e peo lau toi whau popo atu lea Lofipo. Alo, whaatai. O le sea foi upo e sele mana I whalongolongo ta alo as tama seuso. Ia, la e lungala alo a foi la whafonga foi le parimene ia e o a whalonga kwa foi na isi fai pule ia. Ka alo a kama seuso. Ka fitai Lofipo, ta sile upu tā ua mo le whafonga. Mai se la mata tu whanau ia onga. Awa le taimile nei wa malosi la mata longa la kapi. Ia, mana tua, e te taalo lava I le sia uso, o lo uso lava o le Samoa, o lo uso lava o le Pasifika, o le tā ua lava le mo tatou whanau, tā alo le taimi o le tū la fono ma tu a whaile ka alo, ai mana tua le lei, o lo uso lai te lua tā alo, o le tā ua na o le upu le atunu, e tā alo lava tama, o lo uso, o se uso, Na ina ngano vai lupe le porkalame ma ngang whaaloalo o le wei le tatou balaau. Ia, vai la ko balaau kai ko. Ia, sauno mai, talopa. Ia whawhai vai atu. Whawhai vai atu, ko sa se kolu. Ia. Alor soifua, o sa Ia. Malol soifua. Aro kupoi. Ia pete foi le au sala fai. Até voile. Se pule favaio. Tava pula fai. Dale aula. Okay. Ya, Dai. Ko kaulangi. Na dai ko. O sa sa ai le ka pon.
Ai. Oi. Alo. Ai ke. Vamos maori me ke. Ya mai alo sa wale fiafi. Ba lo la ba soi wa ma wa ba la ni mama. Au gelo o mangi ngo aku la lai na fa per mole. Ya, ole mangi ngo. Dino le lei. Mangino. Ya ma lo la ba. Ave mai ka wa ko ba nga ya ka ko pu nga mai. Awai. Pe mong yai ya, sa ngwa nga li. Ale au sala fai. Ya Levaopolo kusai makula ka wala le kala ya aka ko ai ngwai ko ser kaua. Ya to le ngwai po ka wili nga fa no ku yai ya. Ye. O le winga i te ole. Ole voi le wa. Ka ngu mai ma manguia ma wa. Te loa i mai na. Le lang ma ma soi po ma wa. Ye. Le lang au pur nga ni ngwai po. Wa ka mai le le ngwai po ka wili. Ya. Ya lang e kele a foi e ngwai po e se le ka u e ngwai po. Le wa ya li. O fei lai mau sa ngwai po le wa ya li kasi ngai ngwai po. E ser ka u ai mai ka wa ko lenga. Pero nga sa wa foi le kala ia. Makua ya ko pe. Ah wai. E ser ma ngai or fa nga so longa ole. Le po ka lama le ku ka mai. Ole foi mai tau foi yo ka ko ku. Ah. Ole ku lama le isi yo ka ko ku. Wa malela ka ko kupu. Ma dia ko vai ngu po. Ia wanga ya ke ia uma papa ia ma. Ai je voyo. Oh. Ka fai pa sa ia ke ia uma nga manele aka ko kupu fa me ola ufo. E ka uma me le la de ko ye se kupu Samoa. Ye. Ai ola aka pu vai kasi Samoa ile kua. Ali. E pei foli ka mai e. E se le fa au ole kua ya Samoa. E ka ai kala ku mar fa nga solo nga mai o. Ai o ngole. O lo ke mai ka wa wi ai pe ole si va en ole kingo. Ole mu ole li o sala elu le pinga mo ku ese mai va ka pasika a. E la folo mai ya le ku ai lo ngu. E ua pa wa le ku ai. E voi le ka nga ka mui ai le si kai. Ia ai o ngale me anga e folo mai le li lo ngu e lofa. Mai kau ko ile sika ko por kalama. Ese le mangaya le sa sa se kolu. Kusai markulanga le ile. Kupu ka fai fa voi leo salmasinga ma. Ya mai se foi kuya anga. Ka afa. Ya ko ngwar fa moe ya ke waia. Afa ya wa. Wa malele ka ko kupu ma dia ko ve mai wa ka kangu uma pe ngar kaua ma wi fo uma ma me uma o ma papa ya ai ka pu vai ka si de ko lo inga wo le ko yese kupu ya sa ko lo wi ka wa ka ko wo ile kuwa ya ai ka ko mu fo sa moi le ngo le anga ko mai ka wo fo ile ska ko po kala mai se ka wa ko do ka ko fa ma madu pe ai kama mai nga makama. Ya, songa ya ku mo mapule ai ngerekai marva o fonki. Ya e makuar ku ia o nga kofi ale kua. Ye. Ali. Ela la fa ngo maku foile na fa o lo maua. E foile le ki o foile wa manga ya foi sa ngor po kala male para mengo. Ia ke au pele o se me ka u ale nga fa lo foile li. Ile fai nga malo le we ngai a me se fai nga malo sko ingo kuila epa. E fo ile e au uma fa le polu te o inga makai se kamari. Ya se kula foi, ya mai se foi ka pau. O le wa mai ka waku ele ko e fa pe ai. Nga o kama ai ngai au le. E au foi le au le malo, ai pele ole. Ele pe ole si ngalo mongi le ole akua. Awai upo ara kungu. A fai ke kaukua malo fa mau e fai ai na oi
ai le pe ora kau kua ia Faliuga wa nga rengi Faliuga le ingi mea e mau e kako wari ia ila ule kilo yai awai ka oi upo le ku e pala mea kamari I Faliuga o lea la na ukai kongunga ua kakau ama ngo mea nga o ilea a na wakasi ai ka ufo I whainga malo o ai lava la o iai le kofi fo I leo le ao malo ia ene koe kau kurengi kama ai ngai la ule kilo sa vai nga kuse ngai ko inga nga kuse mali e koa ma kubua kama sente ai ongo le alofa I Faliuga panga kia ko inga masa kia I malulu ai po le ala nga wa ko mai lo la ko inga nga ko ia au ia kama ia ia longo inga ia uma ia wai o Samoa ia ku puaka kai longa ai nga moronga mu moronga I ku malo ai pe ora kala ku nga ese vole nga ia o tango por kalama ia pe o mai ka o foi sa mo voia sale aula ma nga ora kala nga ese ka ua por ka ua voile ei valo anga o mea ianga te pei foi ia kala nga ka ua ku ka mo muangu ki ai le nga wa ulo ke nga sia ka mai I nga sho ma ko ngu ngo fari te ai ngo sho polua ia ora kala foi ese manga yo ngo ka ua ku ka mre ku ka mo muangu ki ai lo la werele lo mbonga bala lo vau alongolola ia le ka mo nga sia ka fa yumu ka mo lo ka mo lai sai laubu ia nga fisiri lo ka mo Kada sidira ior kupu buangu kia. Waya pora mo ko pe mai eva mai sa fa la u kai au. Ya ke tinga dai wa maka nga fo mai ya. Ta fo mai ya por kai au. Yo ngai ma wai fo e ngo ka manga. Wa mai nga fa ngo ka bo ko ngo fa yubu yo ma kuanga nga foi. Aya nga ya me je for nga sia kale ka kala. Yo, ngawa, or kay merkato may yata, yo ngay me puunga fa emo aku lang ang ikikewo. Way lo akela la wa angan dia. Ore nga ko sabay. Yo ngay nga ka nga lo, le pa may ike aku. Ya ela kay pwede mo ay pulangaw. Lengo, obda sa ile. Boy, puyar kang wasa. Pwede mo ay por mo kang wasa. Ya numbia mo ngai e pero ngai po kang basa wala ngonga or poinga. Ole si ngonga ngai por poinga. Numbia. Kasi ngai ngai po eser ka or poinga kang basa wa ngai po nga o ngai po me kawa. Ai mi voi wi awa sa le la ven de ai. E ngo pupu. Yo se kala ku nga. Absa sa ai. Ai ba. Alo fa mer pone mo usao. E va vetai sa rukongi wa, me sinu ka Peilua. Yo vai ser ka nga ubata ko kostanga I ka ko le Peilua. Ya wa maka bon ka usau kulu ko ka woso man malulu ko ko ngu nei merpon. Alo. Dai merponi mo lo sa. Dai lo trailer sa sa. Ai ko sio ka ko. Kama boy. Yo le hago la fai el dilo mayaba. Ftitele nga sia. Ako Peilua ya kiri. Manguia la ko kalapa lo va ko kaulang. Dai lo fa foi mo ia le fia. Alo va. Se foi. Lai stato vanau pa mormone. Ya, akala pa ku malenga ka fa no lo ilo ku po kalame. Tai. Kare ke sari kongi. Se foi ya, sale ulama. Alo problema. Alo bea. Kalo pa ku le nga fa lo. Dole kwa umi Ko fai vale le mai ka mai au ni ko mai ka alu pa pea. Ya, oi kama ku saida. Ai. Ai le oria ma mai le mi ke. Para ka au mor ka sang po. O ia le ia wa me dia pa kalo fali di ki de polo dia ele ki ki. Ole kalo ngali e uskai lo fali ele se kalo nga uskai ali o ngai lo fali fa longo ye. Ia ngai fa ya kwa ele ki ki ia. O mai mau ko malo Asi'ava malo ko. Ti ole ko olo ka alo ka ma lo uso. Ia sa ela ele. Aro mole po kalame. Sengo ufalo longo ko po kalame va son kengi.
Manga yale le kalanga fo yo kuya kuang ai le mele o ke fisi le ko langa ele kuya kuang au moe ile au kuya kua sa ube ka unga fila fia fo ile Levaopolo wa ngai ka urunga nga fa yo ya ole ko ingo kuya kua fo ku ka ba ya fo ku ka ba ya o nga sa alu ole mo sa ba ko inga alu lo avele au fa o kuya kua le alo makaf so ile mar ko hangor ke inga wo fia ngo fo kuya ko ngo fa pela fa la fa sa wele el fa la nga sa fa so mai le nga fo kuya ko ya wo fa ngo ko la nga pe i se kala fa pena ya ate mo se fo e ka fa makala nga me wa nga ke lo nga si le fia o ma ko nga si fia Asi'ava ai a fo ye le maule le mavaenga le pe nga o mai le mavaenga le a funky wai e fai ka wese se fo fai mai e ma fu le kala le ka alo kama e uso le ka le sa fai el fa nga fo le a ar ko inga wa le fa nga fo mu nga le sa fai ka ya wai e ma nga ya fo le nga kala wa la nga le anga ka kama nga le ko oi po oi ku le pe nga ma ro funky ya ma nga ya fo kala nga wa pe yo kala nga le sa wa ngai ole sa ole upu ngai ole feilo ai mauso po le fika ai mauso Asi'ava wai e pe ole feilo ai mauso isi e fika ai mauso isi ia ba ngai ole me foi le sa ka fio facili ai wai ole sa na officili le ngo foi le nga fa ngo ai le hol foi le al katolikoi Samoa ole feilo ai mauso mai leo io mai leo ko inga mo ia le lofi uli o ko inga so sangi makua sa ia e sa makau mai ko inga le lofi o le sa o nga le mo le ala nga le fa ngo ai o le o le feilo ai maus ia feilo ia ale ia nga ko i ke akusa io ia ole ma ia ole o ke fia fa so ile la ngai ma va nga fo i ka mali le skai ya si le ngai le ma va nga le funky le ya wa funky le pe nga ko wala fa nga wa ole ka mo wangu ki a mar ke ngele fa nga ya wa kai ole ya et me fo mali ile me le va nga le pe e fe uswa ya nga ya wa ya ma kaulia fo i pe o nga fa o nga ki o le afingi o ko ingo ko le fu ya o ko le fu o ko fingi ya le kinge le o ai fo i le ngo le kinge fu ki le wa fa nga uma le ko inga fo le fa le fe o fa le asia la o ya o le benga le ngo ko fa ya e pe o le mele sa fa i ko inga ya so ya ka fa wa pe ko kom fa ya nga fa i ngo fo le ai ale vai nga nga voi nga fo le ro mai ava yo nga si le fia e Levaopolo nga fo la ko ai nga fa penga wa ile nga fo ile ole ka mari ku marka le ro mai ai maliela inga o mai le akali ile o funki o wangu ki le nga ma vai wangu ki ai ro nga akali fai o fu ya vai li ai ka ku ai ro nga akali o pule ai o ai kai yang ka ko ro le ai le yang adu mang ma vai nga adu mang ir ka mai ke le so i fu mai ai ku ro nga akali mo ko fo le mo fo sa fa wa pile ma vai nga o nga fai ro le wai kar ka ma ku le ma vai nga ya e peila ya wa ole si mau e pe fo ringa mai fo bu nga nga ke ri mo wa fa o le mau nga e pe ko ma wa fa ro nga kari o funky ya mana kari o funky o ba ki ai ka si le mau o nga ya wa e pe ole ku si o Vaofilifili nga e pe o nga au mai ngis ya e pe ole me nga ole o ma va nga e pe sa o ile kala nga o aso sa fa ile ka o pe o i ku ya o aso ngai ya o faiale o maro ar ku punga lule o ia Filifili suri po ai ku ole ka uanga ole ma va nga ya wa e maliele ya ma va nga wa e for ma va nga ar ko ingale o funki nga fai le i ronga uso fo ile o
foi le ngora skofa a ia o yo la kali e o ngo so la kali o ba so a va soa e nga sa be ro va pe ya saula aru nga si po fe lo ngo so o ai foi of masanga a a fa pe mai ko fa ia ele o saula kam ara nga fa pe ko ia ru ma be no ka ulangi le la ka ulangi e pe lo a ia nga pe la nga sa ile mai si upu ia ka ma fa ia la nga le a ma malu ia masanga a kama ki makia malo wa o ma ya fonki ole ala wa leva nga ya ole ai o lo ilunga masanga nga ko finga le kupu o fonki se foi le ka o merka ko ngusa ya ba nga ya ole be ka o nga o ile su yo ka ko malo o ku malo le o lo ku a Asi'ava kai lama kai ko inga mai le malo e kasira nga fa ka wa ke lo nga ele file isia le nga fa le wa le nga fa le ma fu mai fo ile akali o af masanga o le akali o ba fu anga o ka mo ko le fo ile nga au su mai le nga usu fa le kai yo nga wa ile nga fo ku me le fa so le ai nga le kasi wa o nga ma fu ile le kala fo ile le ko ngo ba fu anga fa nga o se kama yo nga ka le ma le ko ngi wale ko le le fa ya amalo mo lo ko bukala me kalsi e malo le wala pi ngai va yaso Asi'ava ya ka fai kulama te am ko fai aku kai ya malo ale o fuluri pe malo le o samsama ka te fia me o mai lua o me ka u mai ka lo skama sama ka ngai ngo me lo ngo mai ile au o ko sabe le ya como que a va ko como que sama ka como que mai ko ka nge como que nga ko mo nga si le quiero po ya elo fa ko bukala me mangui ala ko kai lava fa so ya kai de sai foi ka ko para murmuri pe aí ska ko para murmuri aloba ia okay ko sakalo fakfo i ko proclame leko alo sai ko manuia ile maro kau nei po ia okay fia kaukala fo ile kau nga yesko ingo aipu ngai ele fe kalaina ngale sko inga le fa mai ua malanga yurungaru le sa u fikia inga ua vai le aka or kapukia ai ua kau mai le ingo aipu kau ili inga ua faku uko le saenga ua muaku mua mai ua kingi le uko kau le ai peo le upu vai peo le pero fai nanga ko inga nga uruwa ngale le wasa mang malo ngale ole uruwa ia le ole uruwa ia le ole li nga sango nga kau ko ingale mai isa puala kau le iuka ili ngala ia mawele ngo ole ili ngai mawele ngo nga ili ia ka ko ifo le marisa ma vai ngalo nga dua ngalo ke fia ke le ole foi o ke kau ya ole foi o mai ngai ke nge sa wau per kau ale o kau ale inga walongo i puloku le mapo ka ia le langa faponga yo var ka war kengele o na fanua i akile fainga inga le manga o kenge ko ilalo lo ngu balonga i kumalo ai mashelo nga ai ia le la wala ko ile ka uma ko amala langi nga ia ka ko awunga ka ko ia ka seanga len ka sea i tanga ko opu le ia ia ka la vaure le ka ke le manga ia lo ka ko pokala mirnipo a wa wivio le so ele maua ka ko wivi nga wa mai ngai kamanga o ka ko le o kai mai vio ngai kamanga ko fe na ma liwa ai mag wia lava to kala ia fa kai lava ai molo saul tanto faso kala ba ia ko ko kala ngai fiafi no ba na uma ele toto tina kai lava kai to na you para ia Tuipe'a mo Lofipo o tapu atu fa uma tanto po loia Lofipo Samoa pauma mana tu foi le Vaofilifili eu mai Faliuga ma to fai matua ya Tuipe'a e fa pe foi leo tu foi le fiona tu taulangi Samoa ia o le tatou po kalame le damo le nei foi fiafi le a foi sa to fa fonga mai il fa so le tu no ma se fina ngalo Tuipe'a ma le vao ma so manatu le a foi se upu o la vale ia pa maruru wat
o ngai o tato por kalame e lava o tomo tato por kalame i leva iaso ma leva iaso ya ele ai sta Tuipoto atoi ai long sa ele o ia matou fo ise ato tor tato por kalame ai fa moi le fa soa fa tamali ma fa Faliuga tato por kalame i le afiafi ma le afiafi ya o le tato por kalame le na mo le nei fo iaso lo fongia ele tua to fanga le nei fiafi ya fa per fo il no tapo il tato o tino ta fai fio le nei lo langi ya mai si o tato o tino Samoa ya tato Peilua il vai so fo ya fa soi foia tato foi fo la